Já, það er svo ljóstjóður. Ljóstjóður er þetta LED, þetta er bara skáttuð fyrir Light Emitting Diode eða ljósgjafa dióða. Það er að tekna það svona, vendur þetta dióða bara með 10 pílum og það eru fórspendar eins og vendur áriðist dióða sem plusin á anóðuna. Við erum að kalla það hann. Það þurfa almennt, spennan yfir þær á að vera cirka 2 volt og straumurinn í gegnum það er cirka 20 milliamper. Við bara göngum út á því fórum sem puttareglum. Þetta er misjafnt eftir litum og eftir tegundum á dióðum, en þetta gengur almennt. Ef að hér eru 10 volt, og þú má 2 volt hér yfir, þá þarf að falla 8 volt yfir viðnámið. Þessar spennuföllin, þessi 2 spennuföll, þá veit ég var 10. Ef að hér eru 20 milliamper, gegnum hana, þá 20 milliamper líka gegnum þetta viðnámið það. Þannig gegnum R1 viðnámið, þá vitum við spennan yfir það og strauminn í gegnum það. Við veitum tvennt um það. Þrýtingurinn hérna, ómslögmálið, til að finna R, þú hendur yfir R, R jafnt og ströfur er hlipið spennu. R hérna er ströfur er hlipið spennu. Og við vitum spennuna, 8 volt, ströfum 20 milliamper, en við þurfum að hafa allir þessu með einingum, þannig við þurfum að breyta 20 milliamperum yfir í amper. Þannig að R jafnt og 8 volt deilt með 0,02 amperum. Þetta er jafnt og 20 milliamper. Útkomum þessu er 400 ohm, þetta við hann hér er cirka 400 ohm hérna. Og þá fáum við þessa spennu við díóðana og þá logar díóðan hún eðilegst ekki. Ef ekki væri ekkert við hennum, bara beint vír, þá myndi vera alltaf mikið afbyggjum þessa ljósdíóðu og myndi eðilegast. Ljósdíóður eru viðkvamar, myndum umpóla hérna, það er að segja að þar eru tengdar þannig að það séu hérna í hindrunarátt, svona. Það verður plusin hér, svona. Þá þolaðir ekki hafa spennu á það brotna og eðileggjast, kannski 10 volt eða jafnvel minna. Hvort að vita? Heyrðu, við skulum fara að gera þessa tilraun og sjá hvernig gengur. Það er þessar ljósdíóður. Venjuleg hefðbundin rás með ljósdíóðu er spennugjafi, viðnám sem takmarkar strauminn í hana og svo ljósdíóðan sjálf. Ljósdíóðnar eru með tveim svona fótum eða löppum, annar er styttri og það er líka svona sléttur flötur hér, styttri fóturinn eða flöturinn, það er katóðan og hann fyrir 0 eða mínus. Hér er jörðininn, hér er plúsininn, styttri fóturinn fyrir hér í. Hérni og svo fer langi fóturinn hérni plúsinn og þá logar hún. Svona.